Hello, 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 hello. Hello, hello. Pai le guai, i hunte hong pai toto ta ahih manin ah, khangno min tawh biakpiakna kipan dingin hong zawn nuam ing. Ahi thei leh a mailam theithei ah hong neh leu cin. Biaksapna Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Topa ka khuavak le hong honpa ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Late nambat 27, tang 1-na. Hun apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a nungta Topa Pasian, lungdam ung Topa, nangmah in Zo hunte, hunpite nong gualzawhpih khit ciangin ah Topa, tu-in ah khangno min tawh nangmah biakpiak kikhopna ka kipat theih nading hun hoih hun phate hong pia na hih manin lungdam ung. Topa, hih hun sungah nangmah hoihnate ka muh siamsiamna hong hisak ta inla, nangmah ompihnate hong kilatsakna hong suaksak ta in. Ka hunte uh a patna laizang a tawpna dong nangmah in hong ompih ngiat lai ta in, ci-in ka lungsim ka pumpi khempeuh uh Topa Jesu khat bek min suangin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah phatna le biakna hun hi ding a, phatna le biakna hong makaihsak ding U Sian Nem le Praise and Worship Team te a sam hi pah ni. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Topa min phat thei khawm ding khatvei a biakpiakna sungah hong tonpih Topa min phat masa hang. Tu-in ah i vekpi in ah dingto khawm in ah Topa phat khawm ziazia ni. I aw khempeuh, i hih theihna khempeuh sungkhia in ah tua i Topa min phat khawm ziazia ni. Gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cing ken. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, ka lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, niang, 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 Topa phat in niang, ka hihna khempeuh, ka hihna khempeuh, ka hihna khempeuh tawh Topa phat ni. Gualzawhna la ken ka sa, gualzawhna la ken ka sa, ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei hi. Vantung le leitung khempeuh uk ka Pasian. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cing ken. Satan tung gualzo pa, Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, niang, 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 Topa phat in niang, ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ni. Satan tung gualzo pa. Na liatna, ka lungsim, Satan tung gualzo pa. Satan tung gualzo pa. Sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, ka lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, niang, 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 Topa phat in niang, ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat. Lam, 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 Topa phat in lam, niang, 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 Topa phat in niang, ka aw neih khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ni. Lam, lam, lam. Halleluiah. I Topa khatvei phat khawm lai ni. Ei a dingah a hoih pen tua To Jesu. Khatvei a min phat khawm lai ni. To Jesu ka neih manin, Jesu ka neih manin, bang dang thupi om ta lo. To Jesu nei kei a dingah hun hi. Siamna, sanna, hauhnate bangmah nei lo ka hi zong, To Jesu nei kei a dingah hun leh zong, Topa Jesu nei mi a ding a hoih hi. Tangsap hunte hong tung a, tangsap hunte hong tung a, lametna bei zongin, Topa Jesu nei mi a ding a hoih hi. Theipi kung pah lun lo in, theipi kung pah lun lo in, huang a gante bei zongin, Topa Jesu nei mi a ding a hoih hi. Oh, Topa Jesu nei, Topa Jesu nei mi a ding bangteng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen hi. Hiai khovel in mi ai bang lelin hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hoih hi. Zaica hatna hong bei in, zaica hatna hong bei in, manlai ni hong vul zongin, Topa Jesu nei kei a ding a hoih hi. Tete huai hong hong tung a, kum sun ni a kai ta zong, Topa Jesu nei kei a ding a hoih hi. Topa Jesu nei, Topa Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen hi. Hiai khovel in mi ai bang lelin hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hoih hi. Topa Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khovel in mi ai bang lelin hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a hoih hi. Khatvei phat khawm lai ni. Topa Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Jesu nei kei a ding bangteng sangin a manpha. Topa Jesu nei ka hauhna pen ahi. Hiai khovel in mi ai bang lelin hong sim ta leh zong, Topa Jesu nei kei a ding a Lungdam ung Topa, lungdamna biakpiaknate nangmah kong pia uh hi. Phatna le biakpiaknate nangmah kong pia kik uh hi. A ciah lai ka hun ka vaite khempeuh ah Topa nangmah nong gualzawhpih in, nangmah nong tonpihna uh tin Topa Jesu Khrist min suan thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. A nuamna guai. Phatna le biakna hong makaihsak praise and worship team te tungah lungdam mahmah hi. Topan mailam ah zong hong zang semsem lai ta hen. Tu-in ah i hunte paisuak ning in ah thuzaksakna hun hi ding a, thuzaksakna hong neihsak dingin khangno lam pan EC te a sam hi pah ni. A masa pen in ah tuni khangno hun ah a khatveina hong kikhawm khangno mimal khat ciat i om a le hehpihna tawh nong dinsak nang, maitang nong kilahsak nang hon zatakna tawh hong sam ung. Na min uh le koi teng pan hong pai cih nong gen thei ding uh hia? Ka min pen Dimno ci hong kisam maw. Ina Kawlpi pan hi ngei ci. Lungdam ei le. Ka min Sangte ina Kawlpi pan mah a yang tun ya Tamui a um. Lungdam mahmah ei le. Mailam ah zong khangno Nipi ni nitaklam nai 2 panin ah khangno min tawh biakpiakna hun kinei ahih manin ah na man hun ciang un ah hong kikhawm zel un ci-in ah hong sam nuam ung. Tu zingsang lam in ah saving sepna hi ta leh, usher sepna hi ta leh hong kihel khangno mimal kim khat ciat tungah lungdamna hong ko nuam ung. Tua khit ciangin ah tuni eite kha an hong vak ding siapa, i vekin ah zahtakna tawh khutbetna tawh muak nei le siapa, lungdam mahmah ung ei sia. Hun hong makaihsak ahi khuamuai tungah zong lungdam hang. Zaksak dingin ah nungkal lungdam kohna ah, zan ni in ah nungkal a hong nusia ahi Pu Zen Khan Do, Dawpong a Pu Zen Khan Do, Pi Cing Sian Niang i pasal in ah hong nusiatna hangin ah zan ni in ah zingsang lam in ah khangno min tawh hehnep tutpihna kinei in, nitak lam ciangin ah Miss Hau Do Niang hong nusiatna hangin ah Mister Lang Khan Suan te Suipita ah amau in ah hehnep tutpihna nitak lam in kinei ci hi ci. Tua mun ah hong kihel khangno mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ci lungdamna hong ko nuam ing. Maikal ciangin ah, maikal Sani ni, kha 7 kha ni 5 ni in ah Christian Perspective in Mental Health ci thulu tawh Doctor Puite in ah talk show thusunna hong nei ding ahih manin ah, a lunglut peuhmah in ah, Kawlpau tawh ding ahih manin ah, a lunglut peuhmah in ah nitak zing ciang in ah Google Form hong lawn khia ding ka hih manun ah tua tengah nong na fill up sak un ci hong zasak nuam ing. Tua bek hi lo in ah maikal Nipi ni pen July first week ahih manin ah July born te ading thungetsakna le tua khit ciangin ah kha khat khat vei i neih ahi lawmbawmte zong kaihkhopna le apna zong om ding hi. Maikal pen pawlpi birthday ahih manin ah i vek khempeuh in ah kihel kim ciat ni cih le tua khit ciang khangno min tawh zong fund zonna kinei ding ahih manin ah tua tengah zong nong kihel ding uh cih hong zasak nuam ing. Den ciang hun man ciangin ah Christmas cantata lasinna om nawn lo ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tuni hong kikhawm mimal kim khat ciat tungah lungdamna hong ko nuam ung. Thuzaksakna neihsa Upa Piang tungah lungdam mahmah hi. Tun a banah neihsa tawh biakpiakna hisak ni in ah, sumpi apna hong neihsak dingin ah Thawthawn a sam hi ni in ah, sumpi donna hong neihsak ding Cingboih le Siasian a sam hi pah ni. In sumpi don sungin ah i vekpi in ah Tedim Labu nambat 484, Pasian kihelna neu cih om lo cih la sa ni. Sumpi apna na nei ni. Vanglian Topa Pasian, Topa nangmah tawh nuamin na tawh lungdamna kong ko hi. Napi ni siangtho nitak ah, aw, hih sumpite ka donkhiat ding uh sumpite kizat kizakna sum manpha hong suaksak in ci-in Jesu Khrist min suang thu kong Pa Pasian aw. Amen. Mi kim sep theih ding om a, ngai dih ve, Pasian in hong sam. Tua ante a la dingin, a la dingin Pasian kihelna neu cih om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh, khang lukhu nang a ding hi. Topa in nang hong koihna mun neu in kuaman thei lo a, hong koihpa hangin thupi hi, aman hong mangngilh ngei lo. Pasian kihelna neu cih om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh, khang lukhu nang a ding hi. Na pumpi hong zawngkhal ta dia, sep zawh loh hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa ading kal na sim thei lai veve. Pasian kihelna neu cih om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh, khang lukhu nang a ding hi. Leitung haksatnate nusia, i nasep i zawh hi teh, citak a nasep pa kiangah, Pa hi ta hong ciah ta ci. Pasian kihelna neu cih om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suanga na sep leh, khang lukhu nang a ding hi. Sumpi apna hong neihsak Thawthawn le sumpi donna hong neihsakte tungah lungdam mahmah hi. Tu-in ah a banah paito ni in ah, tuni i siapa hong tel thulu a thei kha i om hia? Phone en thei lo. Na nisuak sim min phuak in, a thulu mahmah in zong hong bang a le. Sei uen sa huai lo mate. Siapa hun ci pah ni in la, eite a ding kha an limci mahmah hong pia ding siapa le a zang ding Kha Siangtho khutbekna tawh muak ni. Topa in mimal khat sim a thakin a hopih ciat ta hen. Amen. Na kiangate limtak na ki-en unla khatvei kiho leng u ding. I khuadam. Ka muh ngei khempeuh la khangtong sa pen ing na kici dih vo. Wow. Kidawng leuleu vo, hih mah ei tua na muh pen a khang pen dingte hi ei ci vo. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tu laitak Kawlpi ah biletmi ip khat 100,000 man. Hih teng a bangzah man a? Hih tengah. Ha? Engineer om lo nei ve vua. Sawm. Sawm. 25. 45. Ka huangte ka um lai-a Apache. Kawlpi hong tung biletmi a hoih pen hi phot ahi ve. 3500 tak a man ahi ve. Sawt nai lo tua pen. Tuna 100,000 man. Saya tua biletmi bangzah man a cing ka cih leh, sia bei ta ci. Wow. Bangzah tawh bei hia ka cih leh 100,000 tawh bei ci. A dangte lecik teng tung ding ci, lamkal ah hong tun ding thei lo ci, hong tun hun ding thei lo ci. Hong tung le bangzah man ding ci. Tun 100,000 ci leng mate. Tua le ka lungsim tawngah Kha Siangtho in hopih ahi ve. 3500 pana 100,000 a mat pen a manlang mahmah a khang ahi ve. Ka sunga hopihna in ah bang gen hiam cih leh, hih zah a van man a khandan manlang sa na hih leh, nang tua sangah a manlang zaw dingah a khang dingah nang kong koih hi ci Topa in ah kei hong gen. Tua hi ciangah na khuahun sang nang khang zaw in hong ci lian ahi ve. Tua hi takteh i kim i pam ah thupiang teng khutme kuaikuai ah a gengen a ciltui kaizen a hun a beisak ding lo. Kim le pam khantohna sang ei khangto zaw ding. Halleluiah. Khangto zaw ngiat ding. Kei ka khang ta hiam? 3500 pan 100,000 khang ahih leh, tua hi leh tua, tu kum January kha le tu kikal ah kha guk sungah na upna bangtan khang ta? Na vision bangzah lian ta? Pasian tungah na kingak ngamna bang ciang kibehlap ta? Tua pen nakpi taka i nuntakna sungah kul hi. Halleluiah. Na kiangah deuh pio, nang na khang, kei zong i kim i pam khang ai maw ci aw. Topa in hopih ciat ta hen. Kiho lai vo, na sam bek khang kei hen la, na sung khang zaw hen ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i kim le i pam sang khang zaw ding. I khuahun sang khang zaw ding. Tua pen Kha Siangtho in ah thu um mite tung hong gen nop det thu khat ahi hi. I vekin Lai Siangtho simkhawm ni, khat, nih, thum. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdam in i kipak ding ahi. Khat vei lai. Khat vei lai. Topa in hong hopih ciat ta hen. Tua hi takteh tuni a i kikup ding pen na nisuak sim min phuak in. Ni kua a dingah suak ahi a? Tua hi leh nang a dingah suak ahi leh bangzah vei nang min phuak ta? Tua pen nakpi taka thupi ahi ve. Kal khat na suan sim pi ahi kei letmat om den ahi ve. Pasian in ah hun khat hong piak sim ei a dinga na tampi tak koih den ahi. Tua sunga Topa hong piak nopnate i i ngahkhak ding thupi hi. Tuni ahih leh i nisuak sim min i phuah ding kikum nuam suak hi hang. Dena i sim Lai Siangtho in ah tuni pen Topa hong piaksa nipha hi. Eite lungdamin i kipak ding ni hi ci. Tuni pen bang ni ci? Tuni bang ni ai, tuni? Tuni bang ni ai? Tuni? Tuni bang ni ai? Tuni? Tuni? Ya, tuni bekbek zong min na phuah ding i tai ve. Tuni en ve ua nai 3 le lang sat ta lo maw, ni tum di ta phuak man lo. Lai Siangtho in eite bang dingah hong hilh a hiam cih leh, Topa Pasian in hong deihsak pen, tuni pen Pasian hong piak nop taktak. Tuni Pasian hong piak nop taktak pen bang a hiam cih leh, bang hi ta? Lungdam mahmah ding ni hong pia nuam ahi ve. Ya. Khua hong vak a ni hong suah nak leh Pasian in ah limit om lo a, nang a dinga kongpi khat hong paipih ta. Tua i muh ciang, zingsang kal, Late Lai Siangtho in ah, galvilpa in phalvak ding a ngaklah bangin, Topa aw, nang kong ngaklah hi, a cih a deihna pen, tuni a ding min a phuah nang hun a ngah ding a ngaklah hi. Tua ahih manin ah, Pasian in eite hong piak nop pen lungdam mahmah ding ni hi den hi. Nisim i lungdam ding ni hi. Nisim i khantoh ding ni Topa Pasian kiang pan hong pai hi den hi. Ni pen Pasian kiang pan hong pai ahih manin, Pasian in ah nang le kei a dinga bang ahi a, latlat satsat ah hong piak. Koima dang pan hong pai lo, Pasian kiang pan hong pai. Tua pen min limci mahmah i phuah ding thupi mahmah hi cih hong pulak nuam ing. Pasian pen hong bawlsak nuam den Pasian ci sin vua le. Khatvei lai. Ya, Pasian pen bang ahi ta? Hong bawlsak nuam den. Tua pen i ngaihsutna sungah hingsak ding. Pasian pen hih theih loh a nei lo pa in ah, kua dinga hih theih loh nei lo? Nang a ding. Bawl theih loh a nei lo pan kua dinga bawl theih loh nei lo? Nang a ding. A hun a lap den Pasian in kua dinga hun lap den? Nang a ding. Amah pen hong bawlsak nuam den Pasian. I nuntakna sungah khuituah ngiat ding Topan hopih ciat ta hen. Simkhawm ni. Bang kong hihsak ding deih na hi hiam, ci-in a dot ciangin, Topa aw, khua ka muh thei nuam hi, ci-in a dawng hi, ci. Mittawpa khat Topa mai-ah kiko hi. David tapa Jesu aw, kei hong hehpih in. A kiko tak ciang mi tampi takin awng awng nawn ken cin khak ta leh kiko teitei hi ci-in Lai Siangtho in ah gen hi. Hih pen Bartimai hi. Tua pen koih phot leng, mi tampi takin khak a amah kiko awng teitei. Topa Jesu in ah gal pekpek panin tuapa i otna a zak ciang, hih pa in ah Jesu tungah ama vai khempeuh kinga cih a tel lam Jesu in ah limtaka a concern tak ciang, pai unla, kei hong samsam khat om hi, ci ahi ve. Topa Jesu pen na mitkhau ah na mu leu cin, Topa Jesu hun lai-ah a paina khempeuh ah mi tul valval in zui den. Bang hiam cih leh tuni-ah a kitangsap uh Topan pia den ahih manin. Thakhat thu-ah Topa Jesu khawl. Tua leh a khawl tak ciangah amah a hung ding pen nungzui 12 teng om. I Topa puan kua in sik kha, kua in a khedap sik kha ci-a a va hun kei uh leh Topa Jesu in ah, ka puan hong sik khate hi kei ve aw. Kei hong sam khat om hi ci. Nungzuite in ah, Topa aw, nang hong sam khat bek om lo hi. Mi tul tampi takin nang hong sam uh hi. Hi lo. Ka kiangah hong tehtute hi lo. Kei hong sam khat om. Tua pen hih kimah zong om kei in ah, i paina sa leh pai kik le uh cin, kei hong sam pen tawh kimun uh cin, tua tak ciangin kei kiang paipih un ci-in sawl a, Peter le John hong kileh kik hi. Tua san ah tai tampi tak kihal ta. Maw, tai tampi tak kihal ta. Kuama i tonpih nawn loh amah guak Bartimai, mittawpa pen a kiangah zong kuamah om nawn lo. Jesu pen a utna mun tung ta, suipi ta bang tung ta. Topa Jesu, Bartimai pen sanchang kim teng a kipeipei lai. Ahi zong sunglam pana kikona in ah Jesu i lungtang khawlsak zo ahih ciang tua kidawnsak hi. Lunghimawh ken, Topa in nang hong samsak hi a cih phetin Bartimai in a puan suahkhia a ci. Pai pah hi ci. A Lai Siangtho sim leng ka lungsim hong lawng mahmah khat ei ve. A puan suahin pai hi ci. Hihte i khutdawh nget hun lai-in ah, khutdawh ngen nuam khempeuh in nget khuan om lo. Kumpite in ah permit a piak ciang bek a nget a kingen thei, taiyuan. Tua taiyuan a ngahte bek in ah kumpi i taiyuan piak puan silh kul, hai, ciangkhut, tua teng a man a let ciang bek a taiyuan a khutdawh a kingen thei. Ahi zong tu-in ah hih pa in ah Jesu tawh kimu nai lo hi ta leh a puan pai ta. A sia pen in thu khat ngaihsun ni. A mit dam kei zenzen leh a puan pai ta ahih ciang a khutdawh a ngen kik thei ding hia? Taiyuan in a ngen, nget khuan a ngah kik ding hia? Ngah kik nawn lo ding. Ngah kik nawn lo ding. Amah pen gilkial a a si ding pai ta. Taiyuan a a ngahna khempeuh pai ta. Bang hang hiam cih leh taiyuan sangah a teica zaw ding khat aman um ahi ve. Puan pai ngam cih pen Jesu tungah ngah ning cih a lunggulhna a liat zawk man ahi ve. Topa in hopih ciat ta hen. Nang bawl pen lim hoih mahmah khat ngenin a sia pen na paih ngam kei leh bang lawh ding? Tua laitaka Topa Jesu kiang tun ciang Topa Jesu i kammal hi ahi ve. Jesu in ah mittawpa a mit pan dam nuam cih pen Jesu in theih mah. Ahi zong Topa Jesu in ah dong teitei ahi ve. Bang kong hihsak ding ut na hiam ci. Na deih pen aman thei mah e. Na kisap pen zong thei mah e. Ahi zong bang hang hong dong teitei nuam hiam? Khat veivei Topa le ei kikal ah Pasian in ah i deihte hong pia nuam lo, i kisap bek mah hong pia hi ci-in khat veivei i kihehnep hun om ahi ve. Late 145, neu 16 i sim ciang, Pasian in a tate i deih khempeuh cingtakin pia hi ci. Paunak lian 10, neu 24na, Topa in midikte deihna cingsak hi ci. Nang a tai mawk ve cin. Topa in hopih ciat ta hen. Bang hong hihsak ding ut na hiam ci. A kaltangah a dong nuam hi lo. Jesu in ah theisak nuam lua. Hong bawlsak nuam lua ing. Hong pia nuam lua ing. Hong hihsak nuam lua ing. Na sunmang tangtungsak nuam lua ing. Dawntuahna hi. Tua ahih manin a dena i sim Lai Siangtho sungah om bangin hong bawlsak nuam den Pasian. Tua ahih mana mittawpa kiangah hong bawlsak ning a cipa ahi hi. I ngaihsutna sungah kongvang tawh i hon ding i ut pen Pasian pen hong bawlsak nuampa, hong bawlsak theipa, hong bawlsakpa hi den hi ci. Isaiah 30:18na nakpi takin simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Bang hang hiam cihleh Topa pen a thutang Pasian hi a, amah a muangte khempeuh thupha ngah ahi hi. Pasian i lungtang hong lak hi. Pasian in note hong hehpih nuam lua in ah hong ngakngak hi ci. Hong hehpih nuam, thupha hong pia nuam, hong lamto nuam, hong tawsawn nuam a, hong ngakngak, hong ngakngak, leitung mi om lo hi. Nai 2 kiciangtan ding a, tua na lap kei nak le nang a ding hun bei kici ding vive a, Pasian tua bang hi lo. Hong bawlsak nuam lua ahih ciang nang hong laptoh nadingin hong ngak den pen Pasian. Tua itna sungah i khan ding thupi hi. Bang hang hiam cihleh eite tungah thupha hong bawl ciang amah kipak ta ci lai ve. Topa nuam lua mah sing hi zah thupha nong piak i cih ding a ngak bek hi lo amah pen. Ci kei ta leng zong amah lungdam ta. Amah kipak zaw lai. Tuni ka tapa Pau Lian Mung tua zah in thupha pia i ngei ci-a a na kipak den kei Pasian hi ci. Tua ahih manin Pasian i muhna, i muhdan a man ding thupi ahi. Mate 25na ah talents met bawlna, nga a ngahpa nga mah met, nih a ngahpa nih mah met, khat a ngahpa in bangzah met? Khat a ngahpa in bangmah met lo. Bang hang hiam cihleh a met dingte aman lei a phum hi ci. A topa kiang a tun takteh a thugen dan ngai lehang, Topa aw, nang pen a genhak mahmah mi na hi a ci. A topa maikawk. Nang pa pen a genhak mahmah mi na hi a, na vawh lohna nangawn ah a at nuam a duhop pa na hi hi. Tua ahih manin na sum teng lei sungah phum heu tu-in ah ci mawk hi ci. Ngapa in ah, Topa aw, nong piak nga teng ka hih theih tak zahin ka na met bawl leh nga mah met ing ci hi ci. Bang hang a dangte met a, bang huapa met lo hia? A topa a muhdan uh kibang lo. Hih pan bang a mu pah? A genhak mahmah mu mawk ei ve. Nang zong Pasian koici bang a mu? Tua le nang kikal a tua yisi line pen nang bawl hi mawk ei ve. A topan bang gen hiam cih leh, aw bawi aw, kei pen a met deih lua ka hih lam nang tel cihtak tel mate, hua nga a mette sanga tel zaw lai na hi ve. Ka vawh lohna nangawn ah a la nuampa ka hih lam nang tel cihtaka tel cina, a bang na cih leh na telna nuntakpih lo na hiam? Tua zah ka deih lam thei na hi leh, tua kong piak talents pen nang na metbawl nuam kei zongin a khang theihna Kawl lai sungah puaisate ci. Ei a dangte sungah banah ci. Lai Siangtho dang khat sungah a khan theihna khat a ci. Bank ah na koih bek lecin zong, na koih khit takteh thal lupin ihmumu lel lecin zong, amah na khangkhang lel ding hi a. Bang na cih leh nang lei sungah phum e a muk ni a. Ci hi ci. Tuni kong hopsawn nop thu khat om e. Hih khat pa pen, khat ngah pa, bang hanga a neihsa teng kilaksak a, a nei lo pa a neihsun teng laksakin a neite nga pa kipiak pehsak hi ci. Amah bang hanga met lo a hiam cih leh, a sep loh man hi lo zaw in ah, a phum loh ding teng phum in ah, A phum ding teng phum lo, tua hang hi zaw. A phum ding pen, a talents pen phum ding hi lo. Bang phum ding hiam cih leh a Topa a telkhialhna pen phum zaw ding. Tua takteh hih metbawl leng sum zenzen kha leng, hih metbawl in ah a zian ngah nawn kei kha leng, tua ci in ah tua ci kha leng ci-a a launate phum zaw ding. Na nuntakna sungah zingsang na thawh simin dipkuatna in mun hong lak leh tua teng phum ziau ding, kidawksak vet lo ding. A khangsak thei na upna liansak zaw ding. Halleluiah. Patauhna phum den kei ding. Hui, tuni tua ci kha leh maw, pau vet lo phum suk. Kei tuni maipha ngah ding. Tua pen kilangsak ding. Topa'n hopih ciat ta hen. Note tungah thupha hong piak ciang amah kipak ta hi. Pasian pen eite hong lamto nuam lua Pasian. Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian eite tungah bangzah hoih cih na telna a khan na zahzah in Pasian adinga na lungdamna hong khang ding ahi ve. Na lungdamna a khan na zahzah na lawpna hong khang ding. Na lawpna a khan na zahzah na tampi tak zozo ding. Na kiangate hopih hong phawk lua ing ci aw. Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin mangngilh lo ding, Pasian pen a bawl theipa, hong bawlsak nuampa, tua takteh bang ei a, hong bawlsak pa hi den. Leitungah tua bang om lo. Satan zong hi lo. Satan pen hong bawlsak nuam ngei lo. Zong bawl thei lo lai. Ei hang Pasian pen hong bawlsak den, hong bawlsak nuam den pa hi den hi. Tua ahih manin ah, thu nihna ah Topa na min phuah ding deih. Wow. Simkhawm ding ni, khat, nih, thum. Bang ding deih a? I min phuah ding deih. Amah hong bawlsak nuam pa hi den. Nang hong lamto nuam pa hi den. Na kammalte kipsak nuam pa hi den. Nang lamah a pang nuam pa hi den ahih manin ah, tu-in ah nang sep ding thu khat pen Topa na min phuah ding deih. Nang bang min phuak? Hih pen Lai Siangtho in ah ei a ding a gen thu khat i vekin simkhawm leng ut hang. Khat, nih, thum. Topa'n hopih ciat ta hen. Ia, en vo ia. Piancil a kipan tuni dong Pasian in nasep a tuh loh khat om ahi ve. Topa Pasian in ah ganhing khempeuh bawl. Ganhing khempeuh a bawl khit tak ciang, tua ciang aman sem. Min phuah aman tavuan la lo. Tua ganhing khempeuh koi hong paipih hiam cih leh, hiah i sim mah banga mipa kiang hong paipih. Kua kiangah? Tua mipa in min nei dia, nei lo dia? Nei dia, nei lo dia? A min bang ahi a? A ci a? A min bang ahi a? Mipa cih ve, a min bang ahi a? A min nei ding hi ta leh min a ki-at hiam? At lo. Min khat ki-at leh nang pa lo ding tua tengah. Nang om, nang om nawn lo. Nang mun ding om lo. Nang le kei mun ding a om theih nadinga mipa kici bek, ganhing hi lo cihna. Mipa, tua sungah nang guang thei, nang kiguang thei. Tua sungah kei kiguang thei. Tua mipa pen kua? Pau Lian Mung. Topa Pasian in ganhing khempeuh a bawl khit ciang Pau Lian Mung kiang paipih a, a cih tawh kibang ahi ve. Nang kiang hong paipih a. I tengah nuntakna nei khempeuhte pen mipa cih bangbang a min hi pahpah hi ci. Mipa in tuate bang a ci hiam ci-in a theih nadingin mipa kiangah tuate paipih. Pasian in ah mipa in ah Topa bawlsa ganhingte nuntakna a nei dingte i min a phuah ding kal Pasian ngaklah hi ci. Tua hi leh mite min phuah dingah a paipih den Topa Pasian in Hebrew lian 12na, zani tuni zing ciang a kikhel lo Topa in zong nang min phuah dinga nuntakna a neina tampite zingsimna kiangah hong paipih ahih lam tuni ngaihsut ding ut hi hang. Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. En vo ia, hih tengah i muh ganhing khempeuh Pasian phuah khat zong om lo. Michael i phuah zong om lo, Gabriel i phuah zong om lo. Mipa phuah vive. Tua pen tuni ciang dong Topan khel kik lo. Nang pen na mit neu mahmah in a, na bil gol pia gol in a, na nak sau mahmah i takte sai a cih pen na kilawm kei, a dang khat khel cin ci vet lo. Sai cia Pasian in ciamteh in tu dong kimangsuak ahih leh nang min vawh khempeuh a kipsak ding pen Topa Pasian tua dong in ah a tel dingin Topan mi siangtho teng hopih ciat ta hen. Halleluiah. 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 Ia. Peter masa lian 3 neu 10 vekin, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in nuntak nuam deihin hun hoih a zang nuamte in kamsia pau kei uh henla, zuau thu gen kei ta uh hen. Hih tengah bang gen hiam cih leh, tuna nisima na kampau dingte pen min phuahna nam khat hi ta. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah sahang hong piankhiat theih nading, a manpha mahmah saipi khat hong piankhiat theih nading na deih leh ci, tengah nuntak nuam deihin hun hoih na zat nop leh ci, kamsia min na phuahkhialh loh nang kikem in ci. Nuntakna sungah tua hi leh nisim kampauna manpha mahmah ta. Nisim na ngaihsutna manpha mahmah ta. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah hih thu na na pulak ahi hi. Hih tengah Late 40 tang 3na ah kammal cih thadah lamal khat nangawn in ah i nuntakna a thuk zaw ah hong lutpih hi ci. Koi maw le simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Eima Pasian phatna lathak keima sungah hong koih hi. Mi tampi in mu-in zahtak ding a, amaute in Topa muang ding uh hi. Pasian in ah na sung pana a pusuahsak la kammal thak khat in a ci. La thak. Na sung pana a piangkhia min thak khat, la thak khat in ah bang piangsak hiam cih leh, en vo ia, muhna, mi tampi in mu-in ci, muhkhiatna piangsak hi ci. Pasian zahtak theihna mun hong tun hi ci. Topa muanna kuam hong tun hi ci. Pasian i muan theih nang, Pasian i zahtak theih nang, kha gam realm sungah, spiritual realm sungah a thukzawna tampi Topan a koihte i muh theih nang, koi ah, koi in hong tonpih thei hiam cih leh, la thak kammal khat in tonpih thei ci. Bangin ai ta? La thak, la thak. Ci lai sin vua? La thak. Ya. La thak a kici pen thupi ai ve. Lai Siangtho sungah la thak tawh Topa phat ni. La thak i sak ding thupi. La lui bekbek na sak leh thuk lut zo lo ding. La thak i sak ding thupi hi. Kawl lai sungah pen bang gen hiam cih leh, ငါတို့ဘုရားသခင်ကိုချီးမွမ်းရာသီချင်းသစ်ကိုငါမြွက်ဆိုစေခြင်းငှာ အခွင့်ပေးတော်မူ၏။ လူများတို့သည်သီးမြင်၍ကြောက်ရွံ့သောစိတ်နှင့် ထာဝရဘုရားကို ကိုးကွယ်ကိုးစားကြလိမ့်။ Ei a tawh kilamdang lo. Hih tengah la thak a kici pen, hih tengah Message Bible in ah bang gen hiam cih leh, The Latest God Song ci. နောက်ဆုံးပေါ်သီချင်း ci ei ve. Tua la thak pen နောက်ဆုံးပေါ်သီချင်း ci. Tua la thak, la thak nang kammal pana hong pusuah lian ciang, tua in ah nepe thum eite hong phantisak cih den in ah sim hi hang. Hih la thak i cih pen bang, koi a la hiam cih leh, zani mah a hong thuat la kui pen hi lo. Tua la thak pen kiphuak nai lo. Kiphuak nai lo. Nang bekin sa thei. A kiphuak khe nai lo. Tun zong kiphuak nai lo. Nang le Pasian na kizop ciang vua, nang sunga aman hong guat. Hih tengah en ve vua. He taught me how to sing the latest God. Aman nang sungah hong guat ding pen a kici. Na sung pana hong piangkhia ding la thak pen. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh Pasian tawh na kizop mahmah ciangah hong piang ding tua la thak pen. A kiphuak nai lo, leitungah om nai lo tua na sak ding la pen. Tua pen in ah realm, kuampi thum eite hong pailetpih thei, hong tunpih thei. Topa'n mimal khat sim a thakin hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua la pen thupi mahmah. Topa'n hopih ciat ta hen. Ya. Tua hi leh hih tengah Pasian kammal khat en khawm pak ni. Gamlak Vakna 21na ah i vekin simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Tua ciangin Israel mite in hih la sa uh hi. Tuikhuk aw, phul in, la kong sak ding uh hi. Kumpi ciangkhutte le amau ciangkhutte tawh mite uliante in a tawh, kumpi tate in a tawh, tuikhuk aw, a ci uh hi. Gamlak panin amaute Matana munah pai uh hi. Hih tengah Israel mite in ah la kammal tawh tuikhuk to uh hi ci. Bang to ai ta? Bang tawh to? Ia, siksem tawh hi lo, tuzum tawh hi lo. La kammal tawh. Tua la kammal i cih pen amau sung pana hong piangkhia la thak pen. Tua pen thupi ai ve. Pasian le nang na kizop uh cianga kuaman a tel loh, Topa le nang kikala na kizop ciang vua hong piangkhia tua na la kammal thakte pen. Tua bekbek tawh ni tum lo ding. Na sungah la thak tampi tak om ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua takte thu nihna en pak ni, en voi ah. အိုးသွင်းရည်ထွက်လော့။ ထွက်အောင်သီချင်းဆိုကြလော့။ တရားမျဉ်းစီရင်သည့်အတိုင်း မှူးမတ်တို့သည် ရေတွင်းကို တူးကြပြီ။ သူတို့တွင် အကဲအမှူးတို့သည် တောင်ဝှေးတို့နှင့် ရေတွင်းကို တူးကြပြီဟု သီချင်းဆိုလေ၏။ Kong hopsawn nop khat om. Nisima i kampau bek hi lo, i la kammalte mahmah zong etphathuai ei ve. Spiritual realm sungah, kha gam sungah na upna a khangsak thei ding la kammal cih khawng thupi mahmah ei ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Na sunglam mi a hingsak zo ding la kammal khawng thupi ei ve. Tuna a diakdiak a ka thunget khat ei ve. Ei mite, ei i late pen tua i saksa le a omsa kiphuak khinsa late sungah khat khit khat na en leuteh prophetic la zong tam nai lo ei ve. I late maw, upna khangsak ding, na lamdang a piangsak ding la cih thadah prophetic la ding zong tam lo. Pasian in na lianpi piangsak ding a, Topa khut in vai lianpi hawm ding hi cih khawng tam lo. Topa pen suangpi bangin ei hong kempa hi a, tua ciang khawng ahih ciang na upna khang thei lo ei. Tuna i gamah, i sanggam Kawl la khawngah bel tawmtawm hong om ta maw, lungdam huai ei ve. Tua ahih manin ei tengah khangnote na la tampi na phuah ding uh deihsak kei ve. Bang la khawng hi ding? Tua na la a zak lian uh cianga a ngap vet lo khat nangawn zong a ngap lohsa mah a tawn lian zo ding. Ut keng, ut keng a cih kawmah pulpit tungtung ding. Tua bangah mite a fire sak zo ding. La kammal tampi neih kul ei ve. I mawhna le i dana. Tua bekbek teh ei kapkap maw? Na kiangah teh hopih o, nang cihna hi kei ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. Kum 12 siluangna numeinu, Topa Jesuh puanmong a lawna amah damta. Bangci? Damta, damta. Topa Jesuh in ah, kua in ahi vua ka puan hong lawng, kua in ahi vua ka vangliatna pusuak hi, a cih lai-in ah tua nu bangci khin ei a? Dam khin. A hiang Jesuh in dam in a ci a. Jesuh in a dam ding a khuan pia ta maw, pia nai lo? Pia nai kei teh le amah bangci? Tua upnate mi sungah a om ding thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Tua hi leh khangnote pen kum khat a tawm pen Lai Siangtho sagih vei lumlet zo ding uh ahi ve. Lai Siangtho sim vo, sim vo, kicici kul vet lo. Zosian en, en vo kuan man ci ngei lopi. Bang en en uh ahi a. Amau fire na tua ven. Bang hang, tua a dinga la tam lua. Tua ahih manin i late en ve vua, lawmte in ah la tawh tuikhuk to mawk ven. Nang zong la tawh na tampi tak na lak ding thupi ahi ve. Na tampi tak na ngah zawh nading la kammal tungah na tampi kinga. Halleluiah. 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 Na tampi tak kinga. Ken nidang bel zong ngaihsun ngei khol lo. Bangmah zong Topa biakna hi cih ciang tawh koih den kei ve. Na hi peuhmah lo. Na hi lo. Nang mahmah na hin ding thupi e. Nang hong lok zo ding la kitangsam mahmah hi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Mary le Elizabeth a kiho laitakin ah Elizabeth i sunga kha guk a sisa naungek hing hi ci. Oi, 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 na kholo, na kholo. Thu na gengen laitakin ka sunga naungek hing kik kei diang kei e, ka le, ka le, oi, oi, oi. Tua zah a mi tampi takte a fire sak zo ding la kammal tampi tak i la a hong piankhiat ding thupi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Kikhimkhimna ciang bek hi lo ding. Kiheh nepnepna ciang bek hi lo ding. Upna sungah na tampi tak sawk theih nading lak kammal. I gam sungah tua teng piang ding hi, tua bangin Pasian na sem ding hi, Kha Siangtho vai lianpite hawm ding hi ci-a mite upna thosak thei ding. Nakpi tak kisam hi ve. A tokhia ding, tuikhuk a to ding. Halleluiah. Na kiangah te hopih aw, ngaklah lua in kei kipan ning ci aw. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh dena amau tuikhuk bang tawh to cih ta? La tawh to. Ya. Tuikhuk aw phul in ci-a la sa lel in tuikhuk phul ci ven. Tun no zong pai vo. Inn na deih uh om leh tua inn kiangah pai ding la sak vo. Kisinsin vua. Kisineksin uh. Ha. Teci panna om hamtang ding ven. Mawtaw hoih na sak uh om ven. Cycle hoih na sak uh om lo ia. Ei, ka sih ma khat vei. No, pai phei, la sak. Tua banga na upna pen tuate nong paikhialsak lo ia. Ia. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekin khat, nih, thum. Tua ciangin amah in, bang hangin tuni-in ama kiangah pai ding na hi hiam? Wow, en vo ia. Sunem numeinu. A ta si. A sih cianga a ta pen Pasian mipa Elisha i lupna tungah, kaden tungah puakto ziau in kongkalh ziau. A meltheihte khasia lua, bang kah nuam ahih cianga. Ko hih tengah ko, lelu hih tengah ko kah, kah nuam uh ci. Kah, kah tawh hing kente ci, kaikhia hua, lupna tung koihto, kongkalh. A pasal kiang, u aw, a khua nong pia in ci. Ko pai ding. Ta i neihna pen i nget zong hi lo. Pasian mipa maikumteh na ta nawi pia in ci a, i neih tun ta si, amau kiang pai ding ci. A pasal in bang ci hiam cih leh, tuni pen kha thak, kha det ni hi lo ci. Kha thak hi lo. Tuate Sabbath ni hi lo. Gentehna-in kha thak ni hi ding, Sabbath ni hi leh bel Pasian mipa om ding, Karmel mual ah om ding. Tuate nih ahih kei nak leh Kha Siangtho in puak kawikawi ahih cianga om lo ding hi. Amah om lopi-in na va pai mawk hangin gim bek thalawh nite, nei no aw, pai dah in ci. Lawmnu'n bang gen hiam cih leh hong hoihna in teh ci mawk hi. Tua ni pen Pasian mipa om ni hi lo cih aman zong zahzah thei. Om lo ding hi cih zong a mante a thei. Ahi hang, la phuak ta. Hoih nading hi ci la phuak. Tua la a phuah nadingah a sungah ladawng tampi tak om ta. Tuni pen Pasian mipa om loh ni hi mah hi. Ahi zongin kei vai pen thupi mahmah ahih manin Pasian in ka vai a thei Topa Pasian in a nasempa Syria a om laitak hi taleh Karmel mual ka tun ma-in Karmel na tun dinga kei tawh kimu dingin aman vaihawm ding hi cih a sungah um ahih manin tua ladawng phuakkhia a hong hoih nading hi ci. Tua leh a lawmpa in ah, tua leh la pai mai ve ci. Pai in ah, Pasian mipa a om ni hi kei taleh Topa Pasian amah tawh kimusak. Topa in hopih ciat ta hen. Tua ni ama ding ni hi kei taleh ama ni dinga min a phuak ngam. Tua ni kimuh theih nading ni hi kei leh kimuh theih ni dinga min a phuak ngam. Kong hon ni hi kei taleh kong hon ding ni hi a ci ngam. Topa Pasian in ah a huh theih nang lampi om ahi ve. Tuni kalkhat sim, kalkhat sim ah, tua ni hi lo, tua ni hi lo, tuni na kampat ni lo, tuni na maipha ngah ni lo ding tampi tak om ding taleh na nisuak sim min i phuah theih ding pen Topan hong deihsak nai den hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. min phuah dingin hong suak ni kikum leng ut ing. Tua hileh tuna i nisuakte min phuah kul ahih ciang Pasian in ah min i phuah dinga ni suaksak. Maw. Koi maw le i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. A bei thei lo Topa hong itna le a hehpihna in a kizom paisuak hi a. Topa in hopih ciat ta hen. En vo, en vo. Zingsang ni no suak bangin thak tawntung a. Tua hileh thu khat lungngai ding. Tu zinga a suak ni pen, tu zinga a suak ni pen zani a ni hi nawn lo. Ni thak hi ta. Hih pen tamate a, a mante a tawh na pom leh zani a ni pen tuni a mah suak hi. Hih a suaksuak ni pen a kum bangzah pata hiam cih leh billion, kum billion bangzah ni ham khin ta hi cih pen a mante a hi. Tamate a in ah zing cianga suak ding ni pen tu zinga ni suak hi nawn lo. Ni thak suak ta. Tua hileh tuni a tu zingsanga min na phuah ni pen tun zing cianga hong suak ding ni a tuam khat ahih cianga zing cianga suak ni pen nang min phuak nai lo. Tuni min na phuak, zing cianga ni thak pen kiphuak nai lo. Tua ahih mana nang a dinga Pasian in ni suak sim nang a dinga bangteng hong tesa hong dinga Topa Pasian in ah vaipi hong hawmsak hi deh. Hih ni tawh kisai thu khat lungngai khawm leng ut ing. Ni pen a lui pen mah hi lo hiam cih thu hi. A lui pen a lui hi. Topa in ei hong piak pen ni thak hi den hi. Kha Siangtho in mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. En vo, thu khat gen ning ei. Ni pen, zani a ni pen tu zinga suak nawn lo cih thu ahi ve, tun ken kong kuppih pen. Ahi zong zani a nang na om lai le bel ken zani a nang paikhiatpih ta. Topa Pasian in Israel mite zingsim in ah manna khiat hi ci. Bang ai ta? Tua manna pen ni hong suah ma a tawmsak. Tawm kei leh tua manna pen tui suak in ah kila thei nawn lo. Ni khat a khan hia? Khan lo. Tua pen nek nih ta tawmsak a, pawlkhat duhhop ahih manin nek thum a top uh leh a thumna pen lungsuak in muat lel hi ci. Na ciamteh vo. Ni khat nek nih tawm un a cih leh tua nek nih in ah ni khat khan. Ni suah ma-in tawm un ci ahih tak ciangin ni suah ma a top loh khempeuh tui suak. A top man nak uh leh la ni khat khan. Kibang hia? Kibang lo. Sabbath ni a dingin ah Friday ni zingsang tunga Sabbath ni a dingin zong tawmkhol un ci-a a sawl ciang nek li tawm uh. Nek li a top uh tak cianga zing ciang Sabbath ni pusuah thei lo ahih takteh zing cianga ding tawh tawmkhol uh ahih cianga ni nih khan. Hi lo hia? Ni nih khan. Israel mi khempeuh na tu na tate un ah lampi a note kong vakna a theih nading un ah teci dingin ci-in ah thuciam singkuang sungah a koih ompihna anlum a koih dinga manna a koihte uh pen kum 100 pha ta leh muat tuan lo. Tua manna mah hong gen kik ding, hong gen kik ning. Zingsang ni suah ma-in tawm un a cih laitakin a top kei uh leh bang suak? Tui suak. A tom man teng ni bangzah? Ni khat. Sabbath ni a ding a top tawm un a cihte ni nih khan. Na tate a ding teci dingin tawm un a cihte kum za tampi tak hi ta leh bangmah ci tuan lo. Hi mah e. A manna pen hi mah e. A A manna kikhel lo. A manna kikhel lo napi in bang hangah a thuak zawhna kikhel ei a? A kilamdangsak pen bang hi ding? Bang e? A kilamdangsak kua? Pasian. A kilamdangsak kua? Pasian. A kilamdangsak pen bang? A kilamdangsak pen bang e? Yeah. Tua huna thupiakna pen ahi ve. Revelation pen. ဖွင့်ပြချက် pen. Khuavak man tawm un a cih pen ahi ve. Khuavak man tawm un a cihte bang ciang khan? Khuavak ma khan. Hi lo hia? Hi lo hia? Ni khat ai, nek bangzah? Nek nih tawm un a cihte, nek thum a tawp le bang suak? Lungmuat. Hi ziau. Sabbath ni a ding tawm un a cihna nuai-ah ni bangzah khan? Ni nih khan. Teci dingin a cihte ni bangzah? A lamdangsak pen bang ahi a? A thupiak ahi ve. A thupiak ahi ve. Nisim Pasian revelation na ngah ding thupi ahi ve. Nisim Pasian tuang kiang pana hopihna na ngah det ding thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Topa Jesu in a pawlpi a lam lai-ah zong maw, hilhcianna a ngahpa tungah lam ahi ve. Nisim Lai Siangtho sang kah i tate, Lai Siangtho sang kah khempeuh muanhuai lo. Ca Lai Siangtho sang a kah man vua, Pasian nasem kei ding, tua bang om lo. ဖွင့်ပြချက် a ngah kei le tuna Lai Siangtho man lo hi cia, against a bawl tampi tak pen Lai Siangtho sang ong tak keh parakute ven. Amau thei lo maw, nak thei ven. Thei cih tak a thei. Nau tawk liang a thei. Bang hang amau Lai Siangtho man lo ci mawk, ဖွင့်ပြချက် ngah lo ve. Hilhcianna ong maw nawn kei le tu nau ta, i tate na. Tua na simsim Lai Siangtho, na sim hun simin Kha Siangtho nang ong hilhcian kei a, lai, tamai laibu dan a khat a simsim tawh nong kibat lel leh, nang a dia bangmah a ya tam ngom lo dia ve. Nang a dia bang refresh zong om lo ding. Felet lo zong om lo. A tawpnate bang suak ding? Na up ding zong thei nawn lo ding na hi ve. Tua leh hong kilamdangsak bang? Revelation. Na sunglam pan hong phuanpiak ding pen tua hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin theologian khat hong pai Billy Graham kiang. Billy Graham aw, tua na gengen Pasian a om takpi mah hi ding ahi a leh, cih leh Billy in ah, den nong pai ma deuh in kei amah tawh kiho lai veng. Lawmpa ci hi ci. Ahi thei ding mah. Tua bang i gen ciang, Lai Siangtho sang kahte bek a gen hi lo. A kahte tua ci leh kah lo teng bang suak mawk ding. Van hopih ciat ta hen. Halleluiah. Nisim Kha Siangtho in ah ei hong phuanpiak ding thupi lua hi. Halleluiah. Nakpi tak hong hilhcian ding lunggulh ding hi hang. Topa'n hopih ciat ta hen. Topa'n hopih ciat ta hen. Khatvei Kha Siangtho khutbetna pia ziahziah ding e guai. Pray. Praising, praising, praising. Yeah. En vo naute. Aksi hong suak mipilte na muh ciangin, aw, kumpi khat suak ei ci-in Pasian hopihna revelation ngah pah uh hi. Manlang takin tua aksi nungzui pah uh a, hong pai pai a, lamkal a pai laitakin Jerusalem hong nawk hi. Jerusalem hong nawk takteh Jerusalem khuasung hong tung, hong tun tak ciang maw, mipilte in ngaihsun uh hi. Ei na khawl vo, tua i zonzon pen hong suak kumpi lo hia? Hi mah ei, khawl vo. Kumpi zong i takteh kumpi inn ah lut leng mu baih ni ei ci pah uh ei ve. Hi mah ei, kua hi a kumpi? Herod. Herod koi a om a? Wah. Kumpi Herod aw, ko kumpi thak khat suak hi. Tua kumpi thak a suak pen a zong hi ung. Koi a om a ci ta hi ve. Tuate Herod pen lau le dipkuat le heh hong kipan ta hi ve. Aman zong thei lopi. Kei theih lo a kumpi suak maw? Manlang takah aman ciampiuh siate sam ahi ve. Ciampiuh siate in ah, bang hiam kumpipa aw, kumpi thak khat suak ci, hiah mipilten. Koi a, koi teng a suak a? Soi sin uh ci. Aw, Maikha a lian 5 a neu 2na, Nazareth ah a ci ve leh. Nazareth ah. Hi lo e, Bethlehem ah ci ve leh, hi en ve vua. Maikha lian 5 neu 2na, nang Bethlehem aw, khuaneu, khuagina lo na hih hangin a ci ve. Aw, Bethlehem ah suak e. Kumpipa zong pai. Bethlehem ah ci e. Va pai vingveng unla, bia unla, na muh khit uh teh kei zong gen kik vo maw. Aw leh. Maikha lian 5 neu 2 GPS hong thun. Tua GPS tawh pai kenken. Maikha lian 5 neu 2 GPS tawh hong pai. Kumpi huang hong pusuah lian takteh vantung et uh leh aksi hong kidawk kik hi ci. Kei bang hi leng nuak lel ding a dawk nawn lo ding khe. Ahi zong nuak het lo, picing taka kidawk. Tawmvei cilik ngaihsun pak vo. Aksi a dawk nawn lo ding ngaihsun sin vua. Bethlehem tung ding maw, tung lo ding? Bethlehem. Maikha lian 5 neu 2 GPS tawh pai leh Bethlehem tung lo ding maw? Tung ding ahi ve. Tung lua, tung lua. GPS in paipih dih veng. Ahi zongin ah, a muh zawh loh ding khat bang a hiam cih leh, tua Bethlehem ah a tawm pen naungek 30 peuh om ding ahi. Tua hi leh a biak ding uh pen kua hiam cih a tel zo ding uh hia? Tel zo lo ding ahi ve. Tel zo lo ding. Tua tengah a om naungek teng lakah kua bia zaw ding cih pen tua Maikha a lian 5 neu 2 in lak zo lo ahih cianga, tua a biak ding pa tektek kua a muh nadinga kua in a lah kul hiam cih leh aksi bekin lak thei. Tua ahih man aksi hong dawk kik a, aksi nung a zuih leuleu uh leh naungek suak tampi takte kantanpih in bawng ankuang sunga a suak naungek tung tektek ah a biakkhialh loh nading vua a biak ding pa kiang dong a tunpih pen aksi hi ci. I gennop thu bang a hiam cih leh Kha Siangtho pen a tiseih dongah eite hong makaih ding pa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Nisim Lai Siangtho lo tawh nungta lo ding hanga, tua Lai Siangtho nangawn zong limtakah hong hilhcian ding Kha Siangtho nakpi takin i dangtak ding hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah thupiakna, Pasian i a thaka revelation, phunpiahchet a thakin ah manna ante sawt a khomsak thei pen a manna hi loin Pasian i thupiak pen in ah kilamdangsak ahih mah bangin ah, koi maw le sim ni. Mi khat in ni khat sangin ni dang khat a siangtho zaw in ngaihsun hi. A dang khat in ni khempeuh a kibangin ngaihsun hi. Mi khempeuh in ama lungsima a kipsan bang hi ding hi ci. Tua ahih manin ah ni khat sangin ni khat a thupi zaw in a ngaihsun om thei. Mi pawlkhatte leuleu ni khempeuh kibang hi ci-in ngaihsun hi ci. A thukhupna ah amau lungsim sungah a kipsan bang hi ta hen ci ahih manin, nisuak sim Topa in ah zingsim a dingah eite hong piak nop pen nang hong hopihna thak sungah min na vawh ding ahi hi. Mi pawlkhat a dingin zingciang a suak ding ni pen kum tampi tak ham khin hi ta leh, nang a dingin phunpiahchet in ah nang a dingah ni thak hong suak kik. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nisima min i vawh ding ni a bei lo dinga ei hong pia nuam den kei pen i Topa ahi hi. Tua ahih manin ah a thupiakna a thak hi zaw a, a suak thak ni, a ni kilamdang lo, a thupiakna a thak hi zaw. Amen. Amen. Bangbang hi zaw i ta thak pen? A thupiakna hi zaw. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Tua hi leh i vekin ah simkhawm ni. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in hopih ciat ta hen. Min na phuah ni a kipan nang tawh kisai ta. Ni zingsang ciang, tun zingsang ciang ni hong suak ding. Tun kipan pah ding. Tu na neih ciang vua, min phuah kipatpat sawm lo ding. Tun nei khol ding. Tun zingsang ciang ni hong suak ding ta hi cianga, tua ni pen nang a dinga min phuah sawm ding. Amen. Ni a suah ma a nang tho ding. Topa in hopih ciat ta hen. Topa in hopih ciat ta hen. Nang tho ding, bang hih ding, dawn khol ding. Tua ni min phuak lecin, Pasian in tua ni zanga nang kiangah khuahun hong puak ding hi. Tua ni zanga Topa in nang kiangah vai hong hawm ding hi. Min na phuah ciangin ah khuahun en a min phuak lo ding. Na upna le Pasian i phun piahcit en a min phuak ding. Tu laitakin ah pualam pai leng khua siang hiam thei lo hi hang. A zenzen in ah khimzing meimai in ah ni kimu loin a mialmiai muai laitakin vanleng tawh tua meiteng kanto lehang, tua mei i khen nak leh ni peuhmah bangmah in liah zo lo hi. Tua hi leh khuahun sia ngei lo hi. Ni peuhmah bangmah in liah zo lo hi. Ni le ei kikalah a kiliai bek hi. Min na phuah ciang ni le nang kikalah phuak kenla, a ni mahmah min phuak ding hi teh. Halleluiah. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Na phuah ding dan uh hi, a dan khat hilh ning ei. Zui vo. Phuak thei lo a ni tampi tak nusia ta no. Tun ken ni tampi tak min phuak ta ka hih ciang, kei a den nisim thu hoih thupha bekbek hong tung den. Tuni, tuni ka thupha san ni ahi hi. Ka zak ngei nai lo thu hoih thupha ka zak ni. Ka muh ngei nai lo thu hoih thupha ka muh ni. Ka san ngei nai lo thu hoih thupha ka san ni. Tua teng cheh leuteh. Ia. Zingsang na thawh ciang, tuni ka sangsum kum li ai ka piak zawh ni, kuan hong dal ding a tua. Amen. Na kianga te hopih o, nuai ci o. Ai thei mai lo mi a ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang sukha lo ding, bang hang? Nang ni min phuak ta, kha zong min phuak ta na hih cianga, ni nang tu hi ta, kha zong nang tu hi ta. Nang a le nang a kigu cih bang om hia? Nang a le nang a kigu cih bang om hia? Om lo pi. Zingsang tho baih. Kawlgam mi khempeuh na lawh theih khempeuh lo. Min phuak mengmeng nang a in. Nang a in nang a gu ngei lo pi. Nite nang ukna sung koih inla, khate nang ukna sung koih inla, khuahun khempeuh nang ukna sung koih peuh lel leteh. Tua teng tawh nang kiang hong pai letlet ding hi den. Paunak Lai Siangtho bang gen hi a, phalvak ma-in hauhna kongzing ah vak a ci. Kua in kei hong dawn ding hiam ci-in khuakha kha hi ci. Tua khuasung pan a pusuah khit takteh nang tho nai lo lai. Tua bang hi lo ding. Na paden pauh na hon ciang zong phun nuatnuat kawm a hong lo ding. Paden pauh na hon leh, Topa bawlsa hauhna kong hon ing ei, pai o, hong dawn ing ei. Kuan nang khak ding a tua? Kuan man online hong thelpho kenteh. Na nisuak sim min vawh ding, kisin ngiat ding hi teh. Halleluiah. Khai na tuh leh zong na at ding Topan posak ahih leh, bang hang ni min phuak lecin nang thupha puak dingin hong pai lo mawk ding ahi hiam? Mimal khat sim Topan hong Halleluiah. Tua kipanin kha zong na ngaisak inla, ni zong na ngaisak in. Mite in amah min bangci phuak hiam? Tua sang nang amau min limtakin phuak ding hi teh. Na lawh lian leh na aw thei hi amau. Na aw thei hi. Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Khat, nih, thum. No tungah hong ciamsa bangin Topa na Pasian un na gamgi uh hong sotsak ciangin sa duh manun sa ka ne ding uh hi na cih uh leh na duh zahzah uh sa na ne thei ding uh hi. A gennopna bang ei a, na kampau. Duh na hih manin, kal khatna, kal nihna ah cetmeta ka ne ding hi na cih leh hong puak ding hi ci. Ya. Na sunga na upna a khan nadingin kammal genkhia ding cina. Tua kammal in ah nang a ding environments piangsak ding hi. Bang hiam cih leh nang Pasian ta hi ve ci. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah na duh manun a cih takteh sunglam a gen. Na sunglam a upna limtaka revelation sungah, Pasian kammal phuanpiah sungah hong khan ding thupi, na kammal thupi mahmah. Tuni ka mavan ni. Tuna leitungah Pasian mizat milamdang i cihte, a tuam pian ngiat a Topa ompihte kankan kai ve. Tuna Kenneth E. Hagin bang kha tawh kinak dim lo mahmah ih cianga a nuih bek pen misi tho zuzen. Thu a hilh laitakah Topa Jesu a kiang ang pai inah, kei hong zui in ci. Topa, kei hun zang lai hi veng ci. Bang hih na hiam kong dot lo, hong zui ci. Tua le aman zong Topa Jesu zui. Mipite in ama zuih pen a thei peuhmah lo. Topa Jesu zui nuamsa lua nui. Mipi sungah Pasian ompihna lamdang kilamdang kei. Zingsang a thawh ding ciang melhoih khat tho hi. Leitung in a ngaklah mahmah pa tho ta hi. Amah paupau lel mawk hi. A lawn khempeuh thupha piang den. Na kiangah teu piau, kizahpih kenla kipan in ci aw. Ut giugiau te ci aw. Halleluiah. Halleluiah. Limtaka na khuahun teu min pia ding. Suang nangawnin zai ven na pau dan. Tua hi leh na khuahun limtakin ah, na hopih theih ding thupi mahmah. Topan thupha a piak dingte min dong masa hi ci. Bang dong masa? Bang dong masa? Ya. Tua ahih manin ah Pasian in ah nang thupha hong piak ding ciang zong dong ding ven. Mungno, tuni bangteng hong paipih ding kei a, niangtui sai khat va paisin vua leh na tut tawh hong puak lo pia mau. Hai, pawh sein ta khueh. Nga pio si caw. Na vaikhak teng record bawl in hong puak e. Halleluiah. Halleluiah. Khuahun bawltawm theih ding Pasian in a tate tungah thuneihna hong piakte hi ve. Amen. Kisin ngiat ding. Topa in hopih ciat ta hen. Amah in na min bang ahi hiam ci. Amah in Jacob ci hi ci. Thupha a piak ding ciang Topa in a min dong ahi ve. Min phuak hamtang ding. Min phuak tektek ding. Gentehna na lung a len nop leh maw, a te bang na kuai nop leh, tuni ka te kuai ni ci ziau lel. Bang hang, thuhilhsia deitana setiap tongah bang gen hiam cih leh, meite tui tawh kidim ciang guahzu hi ci. Formula hong hilh ahi ve. Mei plus tui, ni mia cin guah. Guah i cih pen thupha. Tui i cih pen Pasian kammal no ka bat daw. Mei i cih pen khuahun. I nuntakna sungah Pasian in ei a dia na a sep theihnate a kilat nadinga min na vawh det ding mangngilh lo ding. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Leitung pen nangma thuneihna. Ci sin vua. Leitung pen kua thuneihna? Bang hanga tua hong genpih ta dih ka hiam cih leh, deih mahmah napi a kingam lo tampi a kiom ve. Hihte pawl pen Pasian demna hi vet lo. Hi lo. Pasian a lungdamna ngah gamtatna. La i on ciang ei sang i nu i le pa lungdam zaw bang hang a hia? Ia, i level a khan man amau a lungdam. Ei bel i sinsa teng i sin nawn loh ding man lungdam. Amau pen i level a khan man lungdam. Pasian i nasep theihna lamdangte sungah nang nong khanteh pa lungdam mahmah hi ve. Halleluiah. Khat nih thum, vantung pen Topa ahi a, ahi hangin leitung pen mihingte tungah hong pia khin hi. Vantung kua a? Leitung pen nang hong piak hi ta. Limtaka tel ding. Hih pen upadi, ama upadi. Tua ahih manin ah leitung pen nang thuneihna Topa'n pia hi ta. Taiwan ang piak hi ta. Tua ahih manin leitung pen kei thuneihna hi cih limtaka lunghimawh lo ding. Amen. Bang lo ding? Lunghimawh lo ding. Leitungah thuneihna na zat manin lunghimawh ngei lo ding. Lunghimawh lo ding. Gentehna in ah, en vo hiah. Hih teng ah i sanggampa in ah inn nih nei. Sanciang ah inn khat nei. Tua takteh Minikong ah khat nei. Amah Minikong ah om, Sanciang ah pen mi kawm, ci o. Kha guk sacio tawh mi a kawm a inn pen aman puah nuam ta, sacio cing nai lo, aman puah nuam. Design teng puah nuam. A puah nang zong na khempeuh kicing. Ahi zong a sacio kha guk cing nai lo ahih manin puah thei lo ahi ve. Ama a bel ama amah e. Ahi zong sacio tawh a kawm ahih cianga a omte tawh kisai hi phot. Tua mah banga hih leitung pen Pasian a, Pasian bawl, nang a dinga a bawl, kei a ding a bawl. Ahi zong Topan tun ei tavuan hong piak hi phot. Nang thuneihna, kei thuneihna a koih hi phot. Halleluiah. Tua ahih mana nang thuneihna munah Pasian in nang phalna om lo pi-a zong aman huan soh lo ahi ve. Tua ahih mana Roma lian 8 neu 19na ah, hih leitung in Pasian tate piankhiat ding lamenin ngaklah in lawp mahmah hi ci. Pasian mite leitungah surrender ngei lo. Leitungah amau a thuneihna lo limtaka amau tel. Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Tua hi leh hong gen pha ing ei. Pasian in a tate tungah thuneihna piak ahih cianga tua thuneihna a nei Pasian mite phal lo a zong Pasian in ah leitungah a ut bangmah sem ziauziau lo. Pasian nangawn in ah sem ziauziau lo ahih leh Satan in bang sem ziauziau mawk ding? Sem ziauziau thei lo. Vantung mite hong pai, Sodom le Gomorrah a hal ding hong pai ta. Abraham tawh kituak. Abraham in ah, ko pai ding na hi vua. Sodom le Gomorrah gina lo lua ahih cianga a hal ding hong pai hi ung, ci ahi ve. Abraham in ah bang e? Hal ding ci bang tawh? Kat le meikuang tawh? No! No, kuan hong sawl. Hal lo ding ci mawk ahi maw? Hal lo ding. Tua ciang hal thei lo. Mawk, ko pen a thet luat daw pan hong pai hi veng uh ci. No a thet luat daw hong pai ding na uh leh upadi thei lo maw? Midik khat a omna munah tua khua kihu ding cihte no thei lo maw? Vantung mite pau nawn lo. Abraham in a phal lo. Vantung mite Pasian hopih tai ve. Hello pa. Gen o. Abraham in a phal kei ei. Oh, tua hi mawk leh nial kei vo. Amah tawh limtak kinih vo. A lungkim ding zong vo, ci lian ei Pasian hi. Ama theih loin bangmah bawl kei vo, ci Lai Siangtho sungah. Tua hi ciah, awle, awle. Vantung mite, Abraham tawh niangtui seng tukhawm. No bang deihna tawh ci ciatciat ei ve. A thu a la teng gen, sia lua i cianga. A lo ding. Tua le bang cih ding ko hiam, ko lo a teng a thu khensat ta a. Tua hi leh, hih khua sungah midik 50 a om le hal lo ding. Vantung mite in ah, tak kong sin kau ngekngek 50 mu lo. 40 a om le hal lo ding, 30, 20, 10 dong. Tak kong sin kau a, 10 dong a muh loh petpet te vantung mite kholsa kai kei, ta Israel ni nai lo maw. Vantung mite gim lua ci Abraham in mu, a na tai cianga, 10 zong om lo maw kaih le lah. Ci ta leng ahi ve, ahi zong Lot na mangngilh kei bo. Ci ziau ahi ve. Hal khuah na piakte hal pan. Pasian in leitung nang hong piak lam mangngilh lo ding. Halleluiah. Halleluiah. Na om omna munte ah Topa khut in na sem ding hi ci zong um ding. Topa hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah na khuahun, na nisuak sim, min na vawh nang a hang pen, Topa hopih ciat ta hen. Na thuneih lam phawk ding. Satan in ah, Pasian nangawn in ah ama bawlsa leitungah nang phal loin na khempeuh sem lo ahih leh, Satan in ah nang phal lo ah bangmah sepkhuan a neih loh lam tel sinsen a tun, nang tawh kisai na khempeuh limtakin vai na hawm ding thupi hi. Kha Siangtho in mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. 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 Wow. Hih simkhawm pak dih ne guai. Hih pen sim pak ding. Khat, nih, thum. Singkung lopate kua in piangsak? Kua in? Singkung le teh le gahte kua in piangsak? Kua in? Leitung in. Pasian in a piangsak hia? Pasian in piangsak a ci hia? Ci lo. Kua in piangsak? Leitung in piangsak e. Hoih a ci pen kua hia? Pasian. Leitung in ah amau tawh a kisai nate, teh le gah le cite khempeuh piangsak a, Pasian in hoih mahmah ci hi, ci. Tu nang le kei pen leitung tawh kisai hong koih ahih cianga, leitungah nang tawh kisai ding, min vawh ciatciat ding, Topa Pasian in good, so good ci ding a man. Bang hanga leitung in ah amah tawh kisai teh le gah singkungte piangsak a hiam cih leh, a tungah 11 en leng, Topa Pasian in leitang thu pia hi ve. Nang tawh a kisai khempeuh piangsak o, ci-in leitang tungah thuneihna pia. Leitang in ah hih hen o ci piangsak pah. Tuipi nang zong nang tawh kisai ding teng piangsak o ci. Tuipi in zong amah tawh kisai ding, tui sunga om nuntakna ganhingte piangsak hi ci. Topa in tua hoih hi ci. Tu-in ah Pau Lian Mung, leitung nang hong pia ing ei, nang tawh kisai teng piangsak o. Aw leh, min ka vawh ciang Pasian lungdam ding. Tuni na nisuak simin na min vawh ding mangngilh ngei ken. Lungnemten thupha ngah ding uh hi. Leitung luah ding cih takte hi leitang pia gen hi. Leitung i thupha, leitang i thupha, vanah thupha kul nawn lo, a dim a om. Thupha i zat nang leitung. Topa in mimal khat sim a thakin hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Piancil lian 2 neu 8na i sim takte bang kimu hiam cih leh, tavuan neh painsai muh, a khuan aana pei ci. Topa Pasian in mipa pen mawk koih lo ahi ve. Nisuahna lam Eden huan khat bawl hi, tua lai munah amah bawlsa mipa koih. Tavuan pia, neisak. Topa in mipa la Eden huan a kho a kem dingin koih a khuan ana pia, aman a deih peuhpeuh cing thei. A gennopna bang, tunah leitungah nang le kei om lai, Eden bangin ngaihsun ding. Nang le kei om lai thuneihna khempeuh ei hong pia. Guah zuk kei le zong guah zu lo cici lo ding. Zu ci lel ding. Na kiangah teu piau nuihsan kawh cio. Halleluiah. Hopih lai o, ken guah thupha tampi ne tang cio. Topa mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tunah Pasian in teci a neih lam mangngilh lo ding. Na thuneihna Topan a gen ciang nang bekin a thei lo. Khat, nih, thum. Tunin note langkhatah teci a pang dingin vantung le leitung sama en vo. Nang ken leitungah thuneihna i neih ding le nisuak simmin i vawh theih nadinga Pasian in i langkhatah teci ding kua sam a hiam cih leh van zong sam, lei zong sam. Vana om vantung mite le kha khempeuh in thei, aksi ni le kha khempeuh na thuneih lam thei, leitunga om nuntakna nei ding khempeuh zong amau tungah thunei ding nang na hih lam amau thei gige. Tua hanga angtang taka, lungmuang taka na na sep ding nakpi takinah thupi hi. Hih sanah sim leng sawt lua in cin ken hong gen ziau ning. Kisap teng a koihna mun. Na kitangsapnate uh na ngah nadingun vantungah nong pai uh hang van a om kei ci. Topa Pasian in tuipi galah zong a om hi kei ci. Na kisapte uh na ngah nadingun a ci en vo hiah, na kam uh le na lungsim sungah ka koih hi ci. Vanah i deihte a om hi lo. Tuipi galah i deihte a om hi lo. Na deihte na ngah nadinga na kam le na lungsim a kikoih hi ci. Tua ahih mana dena i gensuk Pasian hong piak authority thuneihnate, tavuan le a khuan aanate limtaka tela na ngaihsutna sungah Pasian in Jesu Khazih hanga na hih theih nanga hong piak thuneihnate lena na kam mahmah tawh min na vawh theih dingte a deihna ahi hi. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta in. Amen. Tua ahih mana nuntakna, sihna, thupha, hamsiatna i cihte telkhuan i neih lam zong mangngilh lo ding hi hang. Hihte hong gen saisai suak ing. Simkhawm leng ut sing e. Amah a dawn dingin thakhat thu in. Yeah. En vo. Sunem numeinu hong pai a, tua ni pen Pasian mipa om ni lo, Sabbath ni lo, khadet ni lo. Ahi zongin Pasian in kei ka pai lam mu hi. Pasian mipa om ni hi kei ta leh kei ka pai lam a mu Pasian in. Tuni in ah Topa mai-ah, tuni pen kei a ding ka lungdam ni, tuni pen kei a dinga Sabbath ni tawh kibat ni hi cih ka min phuah a thei Topa in ka muhnop Pasian mipa tawh kimusak ding hi ci-a, ni ding ni lopi a painu hong pai lam a muh ciangin, manlang takin ah Elisha in ah Gehazi sawl hi. Hua tengah nupinu hong pai hi. Manlang takin va pai in, thu lianpi thusim khat nei hi. Ahi zong ama vai pan Pasian in kei kiang hong gen nai lo hi. Bang gen nai lo, tu mah amah tung hi ven. Hua a pai a omna pan vua Kha Siangtho in tuah phei a, tu mah mang tung tawm hi ven. Pasian in bang thu bang vai hi cih gen lo, thakhat a tun. Tua tak ciangah va pai inla, na pasal a dam hiam, na ta a dam hiam ci-in va dong in ci-in a nasempa hong tai phei in ah, na ta a dam hiam, na pasal a dam hiam ci-a a dot leh numeinun bang ci a? Maba i. Amah hong pai pen bang ding hong pai a? A ta, a ta a si hanga hong pai. Tunah bang ci a man? Dam mah ci. A ta dam hia? Dam lopi a man bang ci a? Dam mah ci e ve. Dam mah ci. Zuau phuak maw? No, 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 zuau phuak hi lo. Hihte pawl pen kha gam sua zuau phuak ci bang lo. Aman min phuak hi ta. Damna min phuak ta. Inn ah a ta si. Aman tuni a ta a dam ding ut ahih ciang dam ni a min phuak. Na ta dam maw, na pasal dam maw, dam mah. Lai Siangtho hih bang lian a mat tante na hi ve. Na khuahun hoih lo kha ding ahi ve. Ahi zong nang hoih lo na cih masiah hoih ahi ve. Nang pai in a puk na hi ve. Puk lua kisa na khe, hih bang ahi a. Na khuk bang kitam liang ahi ve. Ahi hang puk ing na cih nai kei leh a puk nai lo na hi ve. Wow. Si bang keh kei, puk ing na cih masiah puk lo. Kha gam sungah gam tampi tak na lak zawh nading pen na lungsim le na kam nakpi taka thupi ahi ve. Nang zong na kaden tungah pen a si kha ding e. Ahi zong na masuan pen nang bang min phuak, tua thupi ahi ve. Na bank card bangmah om nawn lo kha ding. Ahi zong nang bang min phuak, tua thupi ahi ve. Hih nu hong tunte a ta dam ta. Bang min phuak na hiam? Nuntakna sungah thupi mahmah hi. Jacob ta hong nei hi. A zi in a ta hong suah lian leh Benoni ci-a phuak hi. A khiatna pen ka dahna ta, ka natna ta, ka gimpih, ka kamsiatpih ka ta cih phuak a, tua ta mai-ah amah si hi. A zi a sih phetin aman a ta min phuak leuleu hi. Benjamin ci, ka ziatlam khut. A nupa un hong suak tung ta min a phuah dan kibang lo hi. A phuah bang ciat vua ngah kha uh hi. Tuni nang ading na nisuak pen nang bangci phuah na hiam? Benoni phuak na hiam? Benjamin phuak na hiam? Tua na lampi ah Topa in hong puak ding thupha khat. Vanleng hong tuk ding na ut leh vanleng kuan bawl leteh, ahih mah bangin na nithak sim, na nisuak sim min phuak lecin, nisim nang adingin Pasian in bangci bangin hong gamtang ding cihte telkhol thei ding hi teh. Mimal khat sim Topa in thakin hopih ciat ta hen. Amen, amen. Wow. Eite adingin ah thuhoih thumanpha tampi hong hawmsawn siapa tungah Topa Pasian in mailam ah zong ama min a than nading, a gam a zai nadingin ah hong zat semsem sak lai ta hen. Tua bek tham loin ei a ngaite zong a ngai mawkmawk hi loin i nuntakpih theih ngiat dingin ah Topa in mimal khat kimciat thupha hong pia ta hen. Tun hun nunung lam ah pai ni in ah, tawpna la hong makaihsak ding praise and worship team te sam ni in la, tua khit ciangin ah tawpna thungetna siapa mah in ah thupha piakna tawh hong zopsak hen la, tua khit ciangin khangno thungetna la tawh i hunte hialbawl hi ni. Topa'n sem thei hi cih la tawh i vekpi in ah ding to khawm in ah pan khawm ni. naute khatvei i vekpi in thu ngen khawm leng ut hang. I sanggam Africa-te ganhing bangin a kikoih laitakin Mikangte khutnuai-ah sekcip humcipin a kikoih laitakun Martin Luther King in a nisuakte min vawh hi. A nisuak dingte min vawh hi. Khangthakte nisat dingte min vawh hi. Nikhat ni ciangin Mikang naupangte le mivom naupangte mawtaw tung khatah tukhawm ding uh a, kumpi semkhawmin innkuan khat suakkhawm ding uh hi. Pasian in tuate thupha pia a, eite mittangah om hi hang. I nuntakna sungah teci tampi tak om hi. Tun nang zong kipan inla, na nisuak sim min phuak dingin kiging in. Khuahun sia tungah kinga ken. Ka den tunga naungek si khin hi. Ahi zongin a nu in bang min phuak hiam nang na thei hi. Jacob in min, a ta min dang khat phuak hi. Rachel in min dang khat phuak hi. Topa Pasian in ah tu den mahmah a suak a ta min phuah bangun amaute maban zong hi. Topa nang adin bang hong sepsak le ut na hiam? Pasian hih theihna nang ading kiciangtan lo ahihna bangah hong kilangsak le ut na hiam? I vekpi in khatvei Topa tungah ki-apin thungetna nei khawm dih ni guai. Na maban dingte uh min phuak unla Topa hopih dih ni. Halleluiah. Kura ba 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 shakara ma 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 sara broi. Kila la ma. Hallelujah, praise Him. Tuni nangmah hih theihna na tate sungah nisim nangmah teci pannate a mu toto dingin, nikhat khit nikhat a upna uh khangto a, nang tawh kizopna le Topa nang hong telna a san semsem nadingun, tuni-in na mainuai na tate na min a phuahte uh amau nuntakna sungah tuni-in lawn thei dingin piangsak ding na hih man ka nuam uh hi. Oh, Kirabasha. Hallelujah, praise Him. Na masuan ading min phuak kipan in. A piangsa tungah kinga ken, na tuahsa tungah kinga ken, a nuam lote tung kinga ken. Pasian in nang ading bang hong sepsak le ut na hiam, min phuak ding hi teh. Oh, Topa'n sem thei hi. Sem. Hallelujah, praise Him. Vanglian Topa Pasian, tuni-in na tate hih dinmun panin nang tawh thukzaw kalsuan theih nang lampi tungah hong kha dingin itna sungah thu kong ngen khawm uh hi. Joshua in ni thu pia a, a pai nawn loh nading, kha thu pia a, a tat nawn loh nading, nai 20 le nai 3 le minute 20 a khawl bangin, na tate adingin na lianpi na bawl theihnate tuni ciang dong kiciangtan nai lo ahihna a nisim nuntakna sung vuah teci a lak dingin baihtakin a om den Topa kong neih manun ka nuam uh hi. A sawt loin teci panna a khum pente za ding ka hih manun zong na hehpihna kong phat uh hi. Mimal khat simte upna khangsak ding na hih man ka lung uh dam hi. Zing ciangin tuni sangin nang tawh tonkhopna thuk zaw ding ahih man ka lung uh dam hi. A nuntakna sung uh mi tampi takte nangma kiang tun zo ding uh ahih man ka lung uh dam hi. Halleluiah, praise. Mimal khat sim, mimal khat sim nuntakna sungah nangma i tonpih nopna lampi le na ngak nopna mun dong a tung dingin Kha Siangtho in mikim tungah nangma kha tawh amaute tonpih a, nangma sathau nilhna in amaute khangsakin, na maipha in maingalsak a, khuahunte kantanin Pasian hih theihna sungah thuhoih thupha tawh mi tampi takte nangma kiang tunsak zo dingin ah Topa Jesu min in thupha ka pia hi. Lungkham mite tawh lungnopna thu a thakin ka pulak khia hi. Cinuam lote damsa in ciahta uh hen. Lunghimawhte tungah lungnopna thakin ka pulaksak hi. Topa Jesu Khazih min tawh thupha pia in ah Topa tuni a dingin thu hong ngen hi ung. I Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le Jesu hong sepsaksa khempeuh telcian taka hong hilh a, a thukzaw in Topa itna eite hong langsak a, ni khat khit ni khat gahpha hong gahsakin, upna hong khangsakin, Topa adingin hong phungvuang picingsak den Kha Siangtho tawh kilawmtatna thupha in eite khempeuh tungah tu le a tawntung a kip a kho-in hong om paisuak den ta hen. Pa aw, ka kikhen uh ciang ko lungsim nang deih bang hi ta hen. Eite khat le khat.